Kanadi lakuk tei bukuk son naithok mukhang strapping pattern. Hingke resamungno khana thokjaka hingke subscribe rodi ang full video sanagani bangui hingke jotono no hambai tei baisa ang hambai yafaru ani viewers no je ani video no naitongnai rok no belai belai ke hambai ma yafaru ke tei baisa haini norok khana thokjaka hingke subscribe rodi comment rodi share bo khaibai di hambai.